Uthando Nesithembu, Season 9, Episode Review. Babomseleko, uthini umbono? Nam ndiyabuza alongside uMakhe, uthini umbono wesithembu sakho? Because indaba yakho ayikho straight, idinga irula. Umbono katata uMseleko mabetnani, let's be honest. It depends who he's speaking to, how he feels on the day. You understand? The vision in a chop and change every now and again. That's why amakhosikazi athi usenza dizi, uthini umbono walesi sithembu sikuso. Mna ndingaqonda uba mandikhe ndiye back in time, season 1. Khe ndiyova uba kanye uthini lo mbono, khange ndimgqibe mntanam. But the few episodes I've watched, utata uMseleko akho nto ayithethayo ngoGogo Flow being the reason for the vision. So indaba itshintshe nini uba i-reason for the vision ibe nguGogo Flow, tata uMseleko? Because mna njengoba ndibukela useason 1, usista wakho uthi wena ubungumntu obuzithandela abantu besimame. Usista wakho akafakanga indaba kaGogo Flow for isizathu soba why you chose to be a polygamist. Ewe ndivile uthetha ngoThanks Ma Production or Thanks Ma the company. Zonke iimoto zakhe bezibhalwe loo nto. That was season 1. Andiyazi that uMseleko mhlawumbi you have to come clean with yourself as to why you chose this temple. Sometimes in life, as people, sonke, kunabantu that we admire, abenza izinto esiqonda uba, that looks nice. I'd like to try it. When I grow up, nam ndifuna uyenza le nto uyenzayo. Mhlawumbi tata uMseleko ukhona umntu ekuhlaleni who was a polygamist. And from far, the person made polygamy look easy. Niyazazi mos zinto abantu, they make these things, whether it's motherhood, whether it's entrepreneurship, noma yini, whether it's owning a home. There are people who make all those things look like a breeze until when you get into it, you walk a mile in those shoes. Nakhe nahamba ngezihlangu ezipoqayo okanye izihlangu ezincinci. Sometimes ezinye izinto sizibona zisenziwa ngabanye abantu, and those people make these things look very easy. Xa sesiqonda uba nathi sayithatha laa ndlela, sithi xa sihamba le ndlela sibona uba sathi ngathi zizihlangu ezikhulu okanye zizihlangu ezincinci. Ingathi ayo-right fit yezihlangu for mna, it's too big, it's too small, it's a hard road to take. Mhlawumbi tata uMseleko wayezibonele umntu oyi-polygamist, the person made it look easy, and tata uMseleko said, when I grow up, I want to do that. Why do that ke into? And it was difficult. Niyamva mos tata uMseleko soloko ekhala ngesithembu uba sinzima, sibuhlungu, siyahlaba. Isikhathi sojabula sincane kwisithembu. But tata uMseleko ndifuna umbeka ecaleni uGogo Flow and be honest. What is the reason for you being a polygamist? What is the real reason? Because if ungumntu ozithandela abantu besimame, say that. Say, no, mina bendingumntu when I grew up, bendizithandela abantu besimame, and I just thought that if I have more... Okay, yes, it's going to be Mary. The more, the merrier. Goku ke oku, you have more, but hey, ithanda uba miserable. The merry part is not there, it's misery. Niyayibona into? Kodwa ke sifuna ukwazi nathi. Why did you choose this term? You understand? But tata uMseleko, and you've done izinto ezithile right kwisithembu sakho. But zikhona nezinto ongakhange uzenze kakuhle ndoda. Amakhosikazi ayakhala, it can't be that all 3 wives
ukhalela phakathi mabetnani umacele, so andazi noba simbali, all of your wives ziyakhala, yabona, zinezikhalazo about wena. Nabo bakho perfect, not at all. Because nabo season 1 they were singing your praises, all of them. You are such a great husband. Umangwabe was so in love. Like they presented a very jolly side to this thing called this temple until the masks zawa phansi kesithana and we saw is temple for the real. But it's not pretty. It's difficult. It's a difficult and a complicated thing to choose. And you have to be willing to put in like there's a lot of work that one needs to do all the time. Kufuneke nihleli nixolelana, kufuneke nihleli nixolisa, kufuneke ningahlali phezu kwezinto zide zizise an unpleasant smell in the relationship enikuyo. You just have to constantly be working on things. I think mna noko nithathe indlela right ngoku of having ubabundabeni nosisnonto kind of walking this journey alongside nani, so that ningazohlala phezu kwezinto isidala. As soon as issues arise, you work on it. But there's a lot of forgiving that needs to take place in that kind of setup. There's a lot of saying, okay, is this big enough for ba singathethisani good. There's a lot of things that you just have to say, okay, this one ndizoyiphosa emva. Bona sitsho ke thina ngesiXhosa uba ayinothi le. But it's not everything ozoyiphosa emva. There are certain issues ekufuneke nizitheklishe before zinitheklishe. But bendifuna niwine, though I'm not for isithembu mabetnana, it's never been into engumzekelo omhle senditsho noba naphi. Bakhona inkolo yabo ebavumelayo uba bathathe isithembu, but nawo you see that they struggle. EBhayibhileni ooPenina nooHana kusoloko kuneenyembezi kukhala kune-competition ntontontonton. So isithembu wena ayonto idalelweyo, qha yinto esiyifosteleyo. Siyafostela sometimes. Siyafostela njengomzekezeke ufike siqhuba iimoto ezingenamaviri. Sikhona i-situation ubona uba ndaze ndafosta ndaze ndaqhuba imoto engenamaviri. Understand? Unyova ibhayisekile ingenamavili iyeke phambili ngolo hlobo ihangalo because siyathanda ufosta, siyathanda uzekazeka. But I do hope that you guys will heal and do better and try and make it work with. It's a complicated situation, but do your best to make it work. Khethile, ngenile. But I'm not saying that akho kuphuma. But do your best to make it work, because besides umacele mabetnana, besides umomkhulu, because yena wayekhethe ukuba kwiduet. Abanye nabanye bayikhethile ke mntakabawo ikwaya situation, circle situation, you understand? So senilapho senikhethile ke loo nto nikhethileyo, whether benicinga fanuba kuzoba smooth like butter but ngoku kuprickly andiyazi njengantoni. Yeah, do your best to make it work. Ngena nge-mindset that I want this to work. Yes, of course, hold uTatomsele accountable apha ngenzi kahle khona. But like ningene ni-hopeful mabetnana, wonke umntu ebene-hope magenge sentsho besides umomkhulu, you understand? But season 1, everybody was like, oh, he's such a wonderful husband. Oh. Sweet things, sweet nothings was all that we heard. And we were like, yeah, hayi. Sifuna ubona into yobana ingaba lukhona uthando kwisithembu. And here we are, 9 seasons later. It's not looking good. Kodwa sithi mabetnana, igoso kodwa yenzeni straight. Indaba yakho straight. Understand? Sifuna ibe straight indaba yakho Tatomseleko, ingadingi rula. Okwangoku isadinga irula, but at least ubonile na uba idinga irula, wacela uncedo kusisnonto nobabundabe. But though ubucinga for bucela uncedo for amakhosikazi, nawe uyalidinga ndoda enkulu. You understand? Even amadoda amakhulu, wise businessmen, they need help there and here, because
asazi all that there is to know in this life, Tata Mseleko. So siyavuya uba ngaloo ndlela ubone ngayo, but nawe uyaludinga uncedo, uyaqonda, so that ulungise apho kungalunganga khona on your side. On your side, ungakhombi amakhosikazi kakhulu, nawe ungazilibali uba nawe kukhona apho kufuneka ulungise khona. Uyandastenda ke ndoda enkulu, because siyafuna ulibona lona uthando kwisithembu sakho. Like siyafuna ukuthi hayi ingathi khona into ilungayo ngoku. But ke sawuhlala ethembeni, magenge, though isithembu singathembisi.